Føroyameistararnir úr Víkingi fáa ein skelk, og tað er ikki spældur meir enn 5 minuttir, so hava gestirnir úr 07 Vestur lagt seg framum í Sarpugerði. Tór Ingar Akselsen tekur horna úr vinstru, og inni í brotsteiginum fær Poul Fjelle fótina. Og norðmaðurin skorar sítt fyrsta mál fyri felagsliðið úr Vágum. Eftir málið trýstir heimaliðið fyri at koma inn aftur í dystin, men 07 Vestur verjan stendur væl, og hvørja ferð ein ljósabláur kemur til skot, so er ein hvítur fyri. Tað koma ikki fleiri mál fyri steðgin. Og í seinna hálvleiki heldur Víkingur fram við at trýsta, og fleiri ferðir er nær við. Her fer skallarin frá Fróða Benjaminsen omanfyri. Síðani bjargar gøtumaðurin á 07 Vesturliðnum, Petur Gullstein Dalbø, á strikuni. Tíðin byrjar at ganga undan hjá føroyameistarunum, og hetta sær út til at blíva ein av teimum dystunum, har tað bara ikki skuldi eydnast at fáa mál. Men 20 minuttir fyri dystarlok fær Víkingur loksins hola, og í 5 gyltum minuttum venda teir fullkomiliga dystinum. Gert Hansen tekur innkast úr høgru, bólturin verður longdur til Gunnar Vatnhamar, og umvegis ryggin á Ivan Stojkovic endar bólturin í netinum. 1-1. 3 minuttir seinni hevur heimaliðið aftur innkast í høgru, og enn eina ferð tveitir Gert bóltin inn í brotsteigin. Verjan fær ikki ruddað burtur, og so hevur Adesina Lawal lagt Víking framum, 2-1. Løtu seinni tryggjar Sølvi Vatnhamar við einum dundurskoti sigurin. Víkingur vinnur 3-1 og staðfestir hervið sína støðu sum oddalið í F-deildini.